Ratu. Tur malih, panggihin titiang, tata wadanan Palungguh Cokor I Déwa. Bingah pisan, mangkin sampun titiang wénten di pining ajeng. Indayang icén titiang pawecana, mangdané digelis titiang udik, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwa. Inggih. Rikala dini ngapatang titiang. Tur malih mapamuatu. Rasa ngeseniang galang. Durus pawecana, napi wénten ring kayun? Negarang pada ingetang. Uli gelah maragali, katilar néwata déning ibu. Dini ngiringang gelah dini di pasraman. Ngiringang pamajang Ida Ida Hyang Brahma. Sakyang dini ngemban gelah kanti gelah kejati. Kéwala lengar. Bakti dini kapin gelah tanpa wales saja dini. Ratu Agung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Sangkaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang aturang panubakti, wah biasika sekala sekala patut titiang aturang. Wénten napi? Ri sesukat Ida saking jagat Buana Raja, nunas saja dini di pasraman. Ring Ida ngangken lingsir kairing antuk parekan. Sayan. Sapunapi, indayang kait lingsir, tiosan adi kadi nak seneng kayunnya. Sayan bungah. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan. Wénten sané nyarengin titiang, ngatur ngayah ring keluarga, ngatur ngayah ring pamrajan, ngiring nak lingsir. Yén dadi dé tunas, pang sida kayang kota sida priya sing tunas saja. Kéné kok ngajak nak lingsir-lingsir? Nah, itu cang ida, kok main, pedot, ya, ayah. Oh, gitu. Ah, kok contoh aja, apa, Bang? Eh, main. Apa? Aku bangun tiga aja, lagi tiga lagi. Wéh, kamu yang meliusan. Eh, lu. Beli domba mau makelo atur rayah dini, apa adané, raja, nah saja, kuring ke dua tu. Tawang, wajah sesai. Dapat ini. Ni apa, ni apa lu ni? Iya, nak apa karya ni? Kita ni hidup nanti bisa, makanya, oh, karya kalau bisa. Oh, makanya kalau bisa. Nah, hidup aja lo. Hah? Hidup aja. Kecil kode nama sih. Oh, ya, begitu aja nak belinya kalau bisa. Dit, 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 dit. Aku doang mau nih lo. Dan lu. Ribut. Nah, jadi penanaan gue tak apa-apa. Nah, jadi, Matuko main karunya sing keren-keren. Palungguh Cokor I Déwa sampun manggihin bolongé. Bolong apa? Bareng ista, aduh, bareng ista. Beragam nih, boleh nanti. Aduh, ini udah bangun-bangun tengah bolong itu dah beda lah. Bunga jadi misi bunga. Yén jani, I Adi gelah leres tegul karo misalnya di Prabu I Adi amat luwungné. Aduh, kalau aja, kalau aja. Terus ke puri, beli kalau, iya. Tegak dulu, tegak, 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 tegak. Kita, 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 bangun, yuk. Tegak. Anak-anak, maaf, jeneng baik. Ampun. Bapa nak suwa malu, nang parasa. Mawiné ulin di peliak gending suku kena menapa. Ada unduk kanti ulin semengan tajep Sang Hyang Surya maé karo Wisnu Amukti. Wah, ning kameraku yuwata. Jeneng jejagané maraga rana. Apa sing salah? Né uning jeneng. Inggih. Wikané déwa. Yuk, kita kemana? Né madan Karo Wista. Mawit ulin diambangan, mapan diambangan suci dan keparisuda. Apa karana bapa nundéné adiné déwa maé Karo Wista? Duk enem sasih kadé suku lintang, jeneng ngrauh dini pasraman, nunas saja. Inggih, Bapak. Mawinan lantaran Karo Wista, ada upacara upanayana. Ning, jani suku enem sasih, beli déwa dini nunas saja. Suba pasca antuk ajiné déwa. Waneng déwa telah suku nunas saja. Iya, iya, wantah sangkep, titiang masangké pada kantor tiang merasa diri. Wis oleh, iya, iya, tambah. Yén unduk to matur jeneng malu kari adi, oh, iya, iya. Yén banyak sing bikin pamuput jeneng raja, masih bakal nganggo Karo Wista. Ané kamaos upacara upawita. Karo kinaraning laksana, kuwi kinaraning toya, sida kinaraning genah. Jeneng apang prasida madeg ratu, pang prasida jeneng ayu jeneng kayang. Duaning suba madan pasca di déwa sajeroning sastra. Ingetang. Prabu Anika Anjanyana Darma Susila. Gumanti ulihan kawruhan déwa, mawastu galah pakayunan jeneng bakal prasida mamanggihin. Sida ki déwa mayomin panjang. Iya. Ya, sang nata sareng buyar di cakra. Yén jeneng pidan isi bumi, pelih bani déwa, menyah bumi. Apa nika angrat anu tulanging Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitah, kéto dandéné bumine. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikala ning déwa bakal madeg ratu, pang ada mamping. Aduh, déwa malih Parameswari. Mangkin mumpung ledang, Sang Begawan. Sampun mamica aja ring titiang, mamica pangaweruh. Yan wantah kakang mimas titiang. Niki adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka pundi. Aduh, aduh. Nén, nén, ngiring itu ngiring engkén. Kéngkén? Madeg naké? Anggon cening rabi. Inggih. Aduh. Kok dayané. Uling peliatan ka cening suba tawang bapané. Inggih. Ingetang sesanané. Dados. Sila kramané agriwa. Cening mlajah tekéning bapa. Madan cening sisia. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Awinan ada jani karo Wisnuné bakal negul kenyanang I Déwa. Apang pascap I Déwa tekéning ajah-ajah bapa. Mawastuning kenyanang I Déwa ané kabaos jiwa parisuda. Né jani jalan ka Pamrajan Agung. Makin nuwun. Kéngkén piye né? Yén sampun dados, yén jangkep sareng Yadi, putra tiang begawan, tiang nawegang, tiang jangkep pamit, tiang begawan. Wéh. Ya, pamit, pamit, pamit. Jalan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Mau upacara cening. Upacara usan itu. Ah, bener. Yén sampun luas. Ah, bener. Tiang laporan. Tiang pamit, tiang begawan. Adi itu begawan. Niko, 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 niko. Nah, bisa niki, nah, bisa niki, terus pergi. Ayo, nek niko, angkat. Sing ya dadi atep di cening sajeroning jatuh karma. Nggih. Mas semeton. Gumanti patut pisan punika, Biang. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatuh karma titiang ngiring angan niki. Kéwanten masemeton, gumanti mangda prasida kantun rangked. Bénjang pungkur. Yéning sampun beli jumeneng nata ring buana raja. Mangda kantun éling beli budal mriki. Nah, pesan. Nah, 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 banyak, ayo, ada, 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 ada. Iya, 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 mangda polih betaki-taki. Nah, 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 laut, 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 pamit. Aduh, sukses. Dingin, dingin. Ini ngomong-ngomong, malu. Pamit. Laut, kan? Kerja wangun pikayu. Yén suba selem cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kengaraning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang. Nah, kedua, ngelapang bayang, itu. Aduh, nang anu rengketak kena apa? Ten wénten nak panggil nak maler. Aduh, nang idih, ya, wah, masih apa? Mau udah dira ramo kewah, dira rama ning kuan kita belah. Terus.